Singx Lingh bun meih duqv hingh jiex yaac maaih hingh jiex nyei maengc. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac se gorngv taux Ziouv Yesu nyei Singx Lingh, dongh Ziouv Yesu tov Zaangc Diex bun daaih nyei Singx Lingh weic caux sienx ninh nyei mienh yiem. Singx Lingh yaac oix njaaux meih, njaaux yie, bun mbuo hiuv duqv taux Ziouv njaaux nyei waac. Singx Lingh yaac oix dorh yaac ziux goux jienv mbuo, bun mbuo haih yangh horpc Ziouv nyei jauv, yaac bun mbuo maaih qaqv haih hingh jiex Saadaan caux zuiz nyei qaqv. Singx Lingh yaac haih tengx mbuo zoux ei jienv Ziouv nyei za'eix, ei jienv Ging-Sou nyei waac. Taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, Ziouv Yesu tov Singx Lingh daaih caux sienx ninh nyei mienh yiem. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo hnoi-hnoi ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daux gaux caux Singx Lingh, ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac sienx, ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac hnamv yaac zoux yaac buih nzamc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo bieqc hnyouv taux Singx Lingh nyei jauv. Ei jienv Ging-Sou gorngv cuotv yaac sienx liuz, yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh oix zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo za'gengh haih maaih hingh jiex nyei maengc. Meih oix maaih hingh jiex nyei maengc nyei fai? Gunv caux Ziouv Yesu jiu tong gorngv waac, tov Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei maengc, bun meih maaih Ziouv nyei Singx Lingh, bun meih haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih ei jienv Ging-Sou nyei waac daux gaux orqc. Ziouv aah! Yie laengz zingh meih, weic zuqc meih paaiv Singx Lingh njiec naaiv baamh gen, yaac bun Singx Lingh mouz laanh mienh dongh sienx kaux meih nyei mienh. Ziouv aah! Hnangv Lugaa Sou 11 zaang 13 yiemc gorngv, Meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo nyei fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex corc gauh oix ceix Singx Lingh bun tov ninh wuov deix mienh. Ziouv Zaangc Diex aah! Laengz zingh meih maaih hnyouv hnamv yaac oix ceix Singx Lingh bun yie, bun dongh sienx kaux meih nyei mienh. Tov koi hnyouv zipv Ziouv nyei Singx Lingh yaac sienx gorngv meih se benx yie nyei Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yaac bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv, bun yie mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Ziouv nyei Singx Lingh yiem Tin-Hungh daaih. Laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh dongh zoux gong yiem dauh dauh dongh sienx kaux meih nyei mienh. Ih hnoi, Ziouv aah! Yie jouh meih, tov meih korv-lienh yaac tengx yie haih mengh baeqc Ziouv nyei waac, yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yo^han Sou 7 zaang 38 mingh taux 39 gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Haaix dauh sienx yie, yungz maengc nyei wuom ziouc yiem wuov dauh nyei hnyouv liouc cuotv daaih hnangv camv-diuh ndaaih nor. Yesu hnangv naaiv nor gorngv se gorngv taux Singx Lingh, dongh sienx ninh nyei mienh oix duqv zipv. Mv baac wuov zanc Tin-Hungh maiv gaengh bun Singx Lingh mienh, weic zuqc Yesu maiv gaengh duqv njang-laangc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Meih maaih nyei za'eix za'gengh longx haic, yaac oix bun Singx Lingh dauh dauh dongh sienx meih nyei mienh. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh mbenc nyei za'eix, dongh Yesu duqv zipv njang-laangc liuz nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu faaux tin-dorngh liuz, Singx Lingh njiec daaih dauh dauh mienh dongh sienx meih nyei mienh. Weic naaiv, Ziouv aac, laengz zingh meih bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv Yo^han Sou 14 zaang 16 mingh taux 17 gorngv, Yie oix tengx Zaangc Diex tov, ninh ziouc oix bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo, caux meih mbuo yietc liuz yiem. Naaiv dauh se Singx Lingh, dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Baamh mienh maiv haih zipv ninh, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv baac meih mbuo hiuv duqv ninh nyei, weic zuqc ninh caux meih mbuo yiem, yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Yesu gorngv laengz nyei naaiv deix waac. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo mengh baeqc hiuv duqv dingc gorngv haaix dauh dongh sienx meih nyei mienh maaih Ziouv nyei Singx Lingh. Haaix dauh dongh koi hnyouv zipv meih benx Njoux Ziouv, wuov laanh mienh ziouc maaih Ziouv nyei Singx Lingh. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih bun Singx Lingh daaih yiem yie nyei hnyouv yaac caux yie yiem. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yaac bun yie hiuv duqv dingc Ziouv za'gengh benx Njoux Ziouv yiem yie nyei ziangh maengc. Hnangv Ging-Sou nyei waac yiem Yo^han Sou 14 zaang 26 gorngv, Tengx mienh wuov dauh dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih nyei Singx Lingh oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex nyei yietc zungv. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih bun yie mbuo haih sienx kaux Ziouv Yesu yaac koi hnyouv zipv meih benx Njoux Ziouv. Ziouv Singx Lingh aac, laengz zingh meih zoux nyei gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc yaac tengx yie, bun yie hiuv duqv yaac mengh baeqc taux duqv njoux nyei jauv, bun yie sienx kaux Ziouv Yesu yaac tengx yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Hnangv Yo^han Sou 16 zaang 12 mingh taux 15 gorngv, Yie corc maaih sic camv nyei mbuox meih mbuo, mv baac nzauh heix meih mbuo ih zanc diev maiv duqv. Bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Ninh gorngv nyei waac maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv daaih gorngv. Ninh kungx oix gorngv dongh ninh duqv haiz jiex nyei waac hnangv, yaac gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic mbuox meih mbuo. Ninh oix bun mienh taaih yie ziouc dorh yie nyei waac daaih gorngv mbuox meih mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, meih maaih nyei za'eix se longx haic. Meih maaih nyei yietc zungv se Ziouv Yesu Giduc nyei. Ziouv Singx Lingh oix mbuox yie hiuv duqv taux Ziouv Yesu Giduc caux Ziouv Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh buo dauh se benx yietc dauh, Die, Dorn caux Singx Lingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie hiuv duqv yaac mengh baeqc taux Ziouv za'gengh hnamv yaac korv-lienh yie. Laengz zingh Singx Lingh bun yie mengh baeqc haih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, haih sienx taux Ziouv Yesu. Ziouv aac, laengz zingh meih. Hnangv Yo^han Sou 20 zaang 22 yiemc gorngv, Gorngv liuz, Yesu hungx jienv ninh mbuo biomv qiex yaac gorngv, Meih mbuo zipv jienv Singx Lingh maah! Ziouv aac, tov meih tengx ih hnoi sienx meih nyei mienh muangx meih nyei waac, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei qaqv. Tov meih njiec daaih yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, yaac zoux gong bun ninh mbuo zipv Ziouv nyei Singx Lingh. Ziouv Singx Lingh aac, tov meih bieqc daaih tengx dongh ih hnoi muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo haih sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv gaengh sienx nyei mienh, bun ninh mbuo goiv hnyouv daaih haih sienx Yesu. Sienx liuz nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc taux ninh mbuo se benx zoix yungz daaih nyei mienh, maaih Ziouv nyei Singx Lingh hnangv Ging-Sou Gong-Zoh 1 zaang 8 yiemc gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Ziouv aac, laengz zingh meih. Laengz zingh meih Ziouv Yesu gorngv taux Singx Lingh oix njiec daaih tengx dongh sienx meih nyei mienh, bun dongh sienx meih nyei mienh bangc Singx Lingh cuotv mingh zunh kuv fienx, bun Ziouv nyei kuv fienx mingh jomc lungh ndiev. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Gong-Zoh Sou 2 zaang 38 gorngv, Bide dau, Meih mbuo dauh dauh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dengv Yesu Giduc nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, weic duqv Tin-Hungh guangc meih mbuo nyei zuiz. Meih mbuo ziouc duqv zipv Tin-Hungh ceix bun nyei Singx Lingh. Ziouv aac, tov guangc yie nyei zuiz, bun Singx Lingh bieqc daaih yie nyei hnyouv haih sienx kaux meih, tengx yie yaac njoux yie nyei maengc. Ziouv aac, yie laengz zingh dongh meih korv-lienh yie. Hnangv Gong-Zoh Sou 2 zaang 4 yiemc gorngv, Mouz dauh duqv Singx Lingh buangv hnyouv ziouc jiez gorn gorngv cuotv ganh nyungc waac daaih, ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih gunv jienv yie nyei maengc caux yie gorngv cuotv nyei waac, ei Singx Lingh dorh yie gorngv, weic bun yie nyei maengc haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Yie yaac daux gaux weic mienh muoz-doic, bun ninh mbuo maaih Singx Lingh nyei maengc, bun Singx Lingh caux jienv ninh mbuo dongh yiem yaac dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo gorngv cuotv nyei waac caux zoux nyei sic haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh meih. Tov meih korv-lienh yie mbuo baamh mienh haih maaih qaqv ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv Lomaa Sou 8 zaang 9 yiemc gorngv, Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yiem seix zaangc maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei qaqv, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie zoux gong yiem yie nyei maengc, haih ei jienv Ziouv nyei hnyouv, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, weic zuqc yie se benx Ziouv nyei. Ziouv ganh dorh yie. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv meih korv-lienh dongh ih hnoi muangx Ziouv nyei waac. Meih yaac hnamv ninh mbuo. Tov meih nyei Singx Lingh dorh ninh mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv Lomaa Sou 8 zaang 14 mingh taux 15 gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Meih mbuo zipv daaih nyei Singx Lingh maiv zeiz hoic meih mbuo zoux nouh, bun meih mbuo gamh nziex. Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo ziouc kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh, Aa Die aah! Aa Die! Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh bun yie duqv heuc meih zoux Aa Die. Yie se benx meih nyei dorn, benx meih nyei naamh nyouz, weic meih bun Singx Lingh daaih tengx yie. Ziouv aac, laengz zingh meih. Naaiv se Ziouv nyei en. Meih benx yie nyei Die, dongh korv-lienh yaac njoux yie wuov dauh Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie daux gaux weic muangx nyei mienh, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv meih nyei Singx Lingh, bun ninh mbuo benx meih nyei dorn, benx meih nyei naamh nyouz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih maiv la'kuqv dongh sienx kaux meih nyei mienh, ei jienv meih laengz nyei waac. Singx Lingh bun mienh muoz-doic maaih hnyouv qaqv, maiv zuqc gamh nziex. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac. Hnangv Lomaa Sou 8 zaang 16 yiemc gorngv, Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih bun Singx Lingh daaih zoux gong yiem yie nyei hnyouv caux yie nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx, bun yie hiuv duqv dingc taux yie se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun yie mengh baeqc yie se benx Tin-Hungh nyei dorn. Ziouv Singx Lingh aac, laengz zingh meih oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih, weic zuqc meih hnamv yie cingx daaih bun Singx Lingh bieqc daaih yiem naaiv baamh gen, yaac bieqc daaih yiem yie nyei maengc, yaac zoux zorng-zengx bun yie hiuv duqv dingc gorngv yie sienx kaux meih, yie duqv yietc liuz nyei maengc. Yie sienx kaux meih, yie maaih Ziouv nyei Singx Lingh, dongh yie duqv goiv hnyouv sienx nyei ziangh hoc, Ziouv nyei Singx Lingh duqv bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv, bun yie mengh baeqc taux duqv njoux nyei jauv, bun yie haih nyiemc zuiz goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih, bun yie haih fungx maengc fungx hnyouv bun meih korv-lienh yaac njoux yie. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se Ziouv nyei Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv Singx Lingh yaac zoux zorng-zengx bun yie hiuv duqv dingc gorngv yie se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Ih hnoi yie daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic, yietc zungv Iu-Mienh yiem naaiv baamh gen, dongh muangx Ziouv nyei zien leiz nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv nyei Singx Lingh, tov meih korv-lienh yaac zoux zorng-zengx caux ninh mbuo nyei lingh wuonh, caux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo se benx Ziouv nyei naamh nyouz. Hnangv Lomaa Sou 8 zaang 26 mingh taux 27 gorngv, Fih hnangv nyei, mbuo mau haic, Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh. Tin-Hungh zaah mienh nyei hnyouv ziouc hiuv duqv Singx Lingh nyei eix leiz. Weic zuqc Singx Lingh ei Tin-Hungh nyei za'eix tengx Tin-Hungh nyei baeqc fingx tov. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Yie mbuo maaih ziex nzunc mau haic, za'gengh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, za'gengh maiv maaih qaqv haih gueic njiec daaih lorz meih weic zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, weic zuqc baamh gen nyei kuonx naanc, sin zaangc mau njiec, maiv maaih qaqv, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor jouh meih, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor tov. Mv baac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Hnangv Ging-Sou nyei waac gorngv, Singx Lingh oix daux gaux, oix tengx yie jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, bun Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx yaac njoux yie. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Maiv daan hnangv naaiv, Ziouv nyei Singx Lingh yaac tengx bun yie haih maaih hnyouv qaqv, bun dauh dauh dongh sienx meih nyei mienh haih souv jiez sin maaih hnyouv qaqv, bun dongh mau nyei mienh, maiv maaih qaqv nyei mienh haih henv faaux daaih. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. O Ziouv aac, tov meih zoux gong ih hnoi naaiv, tengx dongh ih hnoi mau nyei mienh, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor daux gaux nyei mienh, siouc kouv, buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc youh nzauh, buangh zuqc la'nyauv nyei sic, maiv gunv benx hmuangv doic nyei sic, benx ganh nyei nza'hmien buonc buangh nyei sic, fai baamh gen la'nyauv nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv, baengc nyei jauv, ga'naanh nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih muangx haiz yaac tengx korv-lienh ninh mbuo oc. Tengx yie mbuo dauh dauh Iu-Mienh dongh jouh meih, kaux meih nyei mienh muoz-doic, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc taux ninh mbuo se benx Ziouv hnamv haic nyei naamh nyouz. Hnangv 1 Ko^lin^to 2 zaang 12 yiemc gorngv, mbuo maiv zeiz zipv baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo zipv nyei se Tin-Hungh paaiv daaih nyei Singx Lingh, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix bun nyei nyungc-nyungc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih paaiv Singx Lingh daaih yiem yie nyei hnyouv, weic bun yie haih sienx Ziouv Yesu, weic bun yie haih hiuv duqv dingc taux yietc liuz nyei ziangh maengc, bun yie haih ei jienv zoux gan jienv Ziouv nyei waac. Hnangv 1 Ko^lin^to 6 zaang 19 yiemc gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Ziouv aac, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi yie hiuv dingc yie nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Yie nyei sin se benx Tin-Hungh nyei. Ziouv nyei Singx Lingh yaac yiem yie nyei maengc, yiem yie nyei hnyouv. Ziouv nyei Singx Lingh yaac yiem dauh dauh dongh sienx kaux meih nyei mienh. Ziouv aac, tov meih tengx ih hnoi muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo hiuv dingc gorngv meih nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, se gorngv ninh mbuo laengz zipv meih benx Njoux Ziouv, Tin-Hungh laengz gorngv Singx Lingh oix yiem wuov laanh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz. Weic naaiv dongh sienx meih nyei mienh se benx Singx Lingh nyei dinc. Yie mbuo nyei sin se benx Ziouv nyei dinc. Tov Ziouv korv-lienh dauh dauh Iu-Mienh dongh sienx kaux meih nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. O Ziouv aac, laengz zingh meih. Naaiv benx peix fuc haic nyei sic, mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv nyei Singx Lingh, cing-nzengc nyei Singx Lingh haih yiem yie mbuo baamh mienh nyei maengc. Naaiv se benx dongh Tin-Hungh zoux nyei sic. Weic naaiv yie mbuo sienx ei jienv Ging-Sou gorngv nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dongh bun Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Hnangv 2 Ko^lin^to 1 zaang 21 mingh taux 22 gorngv, Tin-Hungh ganh bun yie mbuo caux jienv meih mbuo hiuv dingc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Ninh paaiv yie mbuo yaac nqaapv jienv yienx bun cing mbuo zoux ninh nyei mienh. Ninh yaac bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih bun Singx Lingh daaih nqaapv jienv yienx yiem yie nyei maengc, yiem yie sienx meih nyei ziangh hoc. Sienx meih nyei mienh dauh dauh Ziouv nqaapv jienv yienx yiem ninh mbuo nyei maengc, bun cing ninh mbuo zoux Ziouv ganh nyei. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo nyei maengc dongh sienx meih nyei mienh se benx Ziouv ganh nyei. Hnangv Ziouv longc Singx Lingh zoux dingc zinh beu jienv yie mbuo taux nqa'haav laai Ziouv daaih nyei hnoi. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se benx Ziouv nyei en. Naaiv se benx Ziouv nyei domh en bun taux dauh dauh mienh dongh sienx kaux meih nyei mienh. Ziouv aac, laengz zingh meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo, bun Singx Lingh daaih dingc jienv hnangv dingc zinh beu jienv yie mbuo nyei maengc. Zuov taux Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv oix zipv yie mbuo dauh dauh dongh sienx meih nyei mienh duqv nzuonx mingh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie daux gaux weic dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, maiv gaengh bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, caux maiv gaengh goiv hnyouv sienx nyei mienh muoz. O Ziouv aac, tov meih tengx ninh mbuo ih hnoi, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv ninh mbuo, oix ninh mbuo goiv hnyouv sienx kaux meih. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo haih daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh, bun meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx meih. Dongh sienx liuz nyei mienh bun ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, liuz Ziouv nyei Singx Lingh dingc jienv ninh mbuo nyei maengc, hnangv dingc zinh nor, weic beu goux jienv ninh mbuo taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. O Ziouv aac, laengz zingh meih. Hnangv E^fe^so da'5 zaang 18 mingh taux 19 gorngv, maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung. Laanh caux laanh gorngv waac, laanh caux laanh gorngv, yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie daux gaux weic sienx meih nyei mienh, daux gaux weic ih zanc muangx jienv nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc sienx dingc meih nyei waac, bun ninh mbuo maaih Singx Lingh nyei qaqv haih hingh jiex ganh nyei aapv eix, maiv bun diuv waaic sic gunv yie mbuo. Daaux nzuonx bun Singx Lingh gunv yaac bun Singx Lingh dorh yie mbuo nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo. Ziouv nyei Singx Lingh ganh oix korv-lienh gunv jienv yie mbuo nyei maengc, bun hnyouv qaqv yie mbuo haih hingh jiex ganh nyei aapv eix, haih hingh jiex diuv, hingh jiex in, hingh jiex in-mbiaatc, hingh jiex waaic sic, hingh jiex jaav nyei jauv, hingh jiex zuiz caux Saadaan, mienv nyei hungh, weic zuqc Singx Lingh dongh yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz gauh hlo jiex, gauh henv jiex dongh yiem baamh gen lungh ndiev wuov dauh mienv, wuov dauh Saadaan. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Hnangv Ging-Sou nyei waac, da'yietv Ko^lin^to 12 zaang da'4 mingh taux 11 gorngv, Singx Lingh ceix bun nyei zingh nyeic maaih camv nyungc, mv baac Singx Lingh se nduqc dauh hnangv. Maaih camv nyungc za'eix fu-sux, mv baac se fu-sux nduqc dauh Ziouv hnangv. Maaih camv nyungc gong zoux, mv baac bun zuangx mienh maaih banh zeic, gamh mienh zoux gamh mienh nyei, se nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Dauh dauh mienh duqv yietc nyungc bun cing Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv weic tengx zuangx mienh duqv longx. Singx Lingh bun dauh mienh haih gorngv cong-mengh nyei waac, aengx bun ganh dauh haih gorngv guai-qaauv nyei waac. Yaac dongh nduqc dauh Singx Lingh bun. Dongh naaiv dauh Singx Lingh yaac bun dauh maaih sienx fim, yaac bun ganh dauh maaih banh zeic zorc baengc, aengx bun dauh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, aengx bun dauh haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac bun dauh haih samx duqv cuotv haaix nyungc yiem Singx Lingh daaih, haaix nyungc yiem mienv daaih. Singx Lingh aengx bun dauh haih gorngv ganh nyungc waac, aengx bun dauh haih faan wuov deix waac. Naaiv deix yietc zungv yiem wuov dauh nduqc dauh Singx Lingh daaih. Singx Lingh yaac ei ninh ganh nyei za'eix dingc haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic. O Ziouv aac, Singx Lingh ganh bun mienh maaih nyei zingh nyeic. Meih ganh bun yie caux sienx meih nyei mienh maaih meih nyei zingh nyeic, weic longc ceng meih, fu-sux meih, weic laanh ceix laanh hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, weic ceix meih Ziouv nyei jiu-baang. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv tov meih bun yie mbuo haih longc weic ceix ganh dauh, maiv zeiz weic ceng ganh, maiv zeiz weic taaih ganh. Daaux nzuonx longc Ziouv bun nyei zingh nyeic weic ceix Ziouv nyei jiu-baang. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Tov meih tengx yie mbuo Iu-Mienh maaih nyei zingh nyeic, bun yie mbuo longc dongh yie mbuo maaih nyei zingh nyeic weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic bun meih duqv mienh taaih, duqv mienh ceng. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh, laengz zingh Ziouv nyei zingh nyeic dongh bun njiec yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih longc yie mbuo dauh dauh maaih nyei zingh nyeic weic fu-sux meih, weic taaih meih, weic bun meih duqv zipv njang-laangc, weic ceix meih nyei jiu-baang, weic ceix sienx meih nyei mienh, weic bun maiv sienx nyei mienh haih mengh baeqc taux duqv njoux nyei jauv, haih daaih sienx Ziouv Yesu. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv Gaa^laa^tie da'5 zaang 16 mingh taux 26 yiemc gorngv, Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh nyei hnyouv hanc zoux se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx daaih bun meih oix zoux nyei maiv haih zoux. Mv baac se gorngv Singx Lingh dorh meih mbuo, meih ziouc maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic, maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei, caux hnyouv hanc zoux nyei, yietc zungv dingh liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo, maiv dungx taaih ganh hlo, laanh cuoqv laanh, laanh hanc laanh. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac, dongh meih oix yie mbuo ei jienv zoux. Yie daux gaux bun Singx Lingh gunv jienv yie, dorh yie nyei maengc, maiv ei jienv ganh nyei hnyouv hanc zoux, daaux nzuonx bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Yaac oix kaux meih, bun meih gunv jienv yie ganh nyei maengc, haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, haih zoux horpc Ziouv nyei waac. Fih hnangv nyei, Ziouv aac, yie ih hnoi daux gaux weic muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih hingh jiex Saadaan caux zuiz nyei qaqv, bun ninh mbuo haih ei jienv Singx Lingh dorh, bun ninh mbuo haih maaih qaqv ei Singx Lingh zoux nyei, bun Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei ziangh maengc hnangv Ziouv njaaux yie mbuo yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, hnangv Yo^en Sou da'2 zaang 28 gorngv, Hoz daaih yie oix dox yie nyei Singx Lingh ceix bun maanc mienh. Meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv oix tengx yie douc waac. Meih mbuo nyei mienh gox mienh oix mbeix mbeix. Meih mbuo nyei mienh lunx mienh oix buatc hinc-yaangh nyei sic. O Ziouv aac, Ziouv oix dox Singx Lingh ceix bun maanc mienh. Weic naaiv, Ziouv aac, laengz zingh meih dox Singx Lingh daaih yiem yie nyei hnyouv, yiem dongh sienx meih nyei mienh. O Ziouv aac, laengz zingh meih. Laengz zingh Singx Lingh dongh tengx yie, bun yie haih sienx kaux meih nyei Dorn, bun yie haih hiuv duqv meih benx yie nyei Njoux Ziouv yaac sienx kaux meih. Ziouv aac, ih hnoi yie daux gaux weic yie mbuo Iu-Mienh, mv gunv m'jangc m'sieqv, mienh gox mienh, mienh lunx mienh, bun mouz laanh mienh duqv zipv Ziouv nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, ei meih laengz nyei waac. Meih oix dox Singx Lingh bun maanc mienh. O Ziouv aac, tov meih dox meih nyei Singx Lingh bun taux ih hnoi muangx Ging-Sou nyei waac nyei mienh, bun meih nyei Singx Lingh njiec daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv zoux gong, dongh maiv gaengh sienx nyei mienh bun ninh mbuo haih goiv hnyouv zipv meih benx meih nyei Njoux Ziouv. Dongh sienx liuz nyei mienh, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih fingv jiez daaih, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Meih za'gengh korv-lienh haic yie mbuo bun Singx Lingh bieqc daaih. Yie daux gaux weic mbuo Iu-Mienh ih hnoi. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh dongz yie mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih maaih hnyouv qaqv, tuix bouc nyei mienh, bun ninh mbuo aengx haih souv jiez sin daaih. O Ziouv aac, meih hnamv haic yie mbuo. Meih hnamv haic dongh leih go meih nyei mienh. Hnangv Tidatc Sou da'3 zaang da'5 mingh taux da'6 yiemc gorngv, ninh njoux mbuo se maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex. Tin-Hungh yaac longc mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc dox Singx Lingh camv-camv nyei bun mbuo. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se Ziouv nyei waac. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Yie oix sienx meih, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac sienx. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih njoux yie. Laengz zingh meih korv-lienh yie. Laengz zingh Ziouv Singx Lingh nzaaux nzengc yie nyei zuiz yaac guangc yie nyei zuiz, bun yie siang-yungz jiex daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, yie daux gaux weic ih zanc dongh muangx nyei mienh, maiv gunv benx jangc m'sieqv, benx aa maa, benx aa die, fai benx fu'jueiv mienh lunx mienh. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Tov meih Ziouv korv-lienh yaac tengx ninh mbuo. Tov meih njoux ninh mbuo, longc Singx Lingh bun ninh mbuo benx zoix yungz daaih nyei mienh. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh tengx bun dauh dauh haih duqv zoix yungz daaih, haih duqv siang-yungz jiex. Yaac tov meih Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx dongh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih bun yie mbuo haih sienx dingc Ging-Sou nyei waac, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv se Ziouv ganh laengz. Ziouv laengz njoux yie mbuo se maiv zeiz weic yie mbuo zoux nyei kuv sic, mv baac se weic Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih njoux yie se weic meih ganh korv-lienh yie, weic meih ganh hnamv yie, se mv zeiz weic yie zoux nyei kuv sic. Yie ganh maiv maaih haaix nyungc kuv sic haih tengx duqv yie ganh duqv njoux. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic maiv haih bun yie haih bungx waac-maux. Yie ganh se zuiz-mienh, dongh jouh meih, kaux meih, duqv meih korv-lienh nyei mienh hnangv. Weic naaiv yie sienx kaux meih. Laengz zingh meih maiv nqemh yie zuiz-mienh. Laengz zingh meih hnamv yie, meih njoux yie. O Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie zoix yungz daaih, duqv siang-yungz jiex benx meih nyei fu'jueiv, benx meih nyei naamh nyouz. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh ganh nyei en korv-lienh yie. O Ziouv aac, laengz zingh meih. Fih hnangv nyei, tov meih korv-lienh yie mbuo dongh muangx meih nyei mienh ih hnoi naaiv, bun ninh mbuo yaac duqv zoix yungz daaih benx meih nyei naamh nyouz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac dorh dauh dauh haih sienx meih. O Ziouv aac, ih hnoi yie daux gaux ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yaac sienx naaiv se Ziouv ganh gorngv nyei waac. Naaiv se Ging-Sou nuqv jienv gorngv taux Singx Lingh, bun yie mbuo mengh baeqc taux Singx Lingh nyei jauv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong, bun yie mbuo dauh dauh zipv Ziouv nyei Singx Lingh. Ziouv aac, tov meih koi yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv zipv meih nyei Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei ziangh maengc, tengx ninh mbuo bieqc hnyouv haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih, yie mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.